Енді сіздер қайтоққа жанкер болып жатырсыздар. Ұялмай, емін-еркін қысылмай комментарияға жаза беріңіздер. Сіздермен бірге ақылдасып, міндетті түрде ойының қызығын жағдайын айта берейін. Тураның жігіттері дәл қазіргі сәтте 5-ші орында келе жатыр. Яғни Дадо Тимикеллер көршілес кезекті соққа және қақпашының сейві аяқпен жасатайды. Яғни Саша өзі көтерілді. Бір ойыншыға артық кепілдік береді осындай мықты-мықты әлсіз емес. Жүребесі көп. Опыты бар ойыншылар. Туранда да опыты бар. Бірақ жылдамдықтың арқасына мінекей осындай керемет гол соғылды. Есе 1-0 тура. 8-ші нөмірде Алишер, 17-ші нөмірде Владислав, 5-ші нөмірде Тимур, 6-ші нөмірде Максим қақпаның бағанасына тигіздіріп жіберді. Бұл жерде Асхат өте қауіпті. 3-2 фарсы. Соны айтайын деген. Мүмкін Лига чемпионды бағалап көріп жүрген, күтіп жүрген көрермендер де бар шығар деп. Қапталға қарай ысырылған пас тура оқ қойды. Бұл паста кезекті соққа. Я қақпашыны түсінуге болады. Қай емес. Картонға тиіп кетті. Тура. Ой-ой-ой, жақсы, жақсы. Жаман емес бірақ. Бәрін керемет жасады, бірақ өзі арғарта жүгіргенге ерінді пас беру керек қой Тураға. Я, мінекей. Кезекті екінші голды да емін еркін соғуда. Данабек. Асқатқа. Мінекей керемет пастармен шыға білді. Тураның кезекті мүмкіндігі. Және Саша қарасырған пас кермеді, оқойды қақпа бос. Ай, енді соғу керек осы тапта. Иә. Соға білді, есеп 3-1. Үлкен футбол форматында. Одан кейін 4-ші ойында 3-3 пенерлікпен тең түскен Думаның кезекті мүмкіндігі. Мінекей қадай. Қарай Думан. Екі ойыншы Думанға қарсы. Жақсы, Думан бірге бір форматында. Қақпа жылысып кетті. Думан, Думан деп байқыз тілімді. Думан жатып қалды. Опа, Резиченко. Кезекті керемет мүмкіндік. Тура. Қапталмен жақсы өтіп кетті. Тураның қасы және Алишер. Алишердің мүмкіндігін өт. Қапталмен Саша. Ойын үрдес тұрған жоқ па? Я, пенальти. Думан хет-трик па, Саша сейф па? Енді я. Кезекті гол соғуда хет-трик атағына аттан. Жоғары асырылған пас. Тураның жігіттері позицияны жоғалтып алды. Керемет мүмкіндік. Я. Міне Тура. Данабекпен пас алмасуда. Данабек кезекте екі ортамен жақсы соққы. Гол, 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 г